Күҥҥэ суолу тахпыт эҕэрдэ. Күнү быһа биһиги күннүүн тэҥҥэ оонньуубут. Күнү быһа биһиги күннүүн бииргэ сырсабыт. Ыһыаҕынан биһи манна астына дуоһуйа кэллибит күн ыһыаҕар. Бу саҥа олох ыһыахха мин анаан-менээн биир сылы быһа оҥостон бэйэбин турукпун көннөрүнэн кэлбитим. Махтанабын. Алта ый хас туой бэлэмнэнэн олох настроение на сто этим хас клеткаларынан олох бэлэм. Бу күн тыгыйы ыһыаҕар аамаҥнай кэллим. Ону бу наһаа элбэх киһи кэлбит. Хаҥа дьон баҕаны кытта билистибит, көрүстүбүт, спедан аһаатыбыт, хонон турдубут. Сарсыарда олох дуоһуйан аҕай турдубут. Манна биһиги бырааһынньык тугун ылыахпыт атмосфератын, ону бэйэбит өй-санаа өттүнэн, дууһа өттүнэн морально, нравственно сайдыахпыт, үүнүөхпүт. Үрүҥ Айыы Тойон алгыһын бука барыгытыгар иҥэриниэххит диэн эрдэттэн иһиэхэ баҕарабын. Быйахтан кэтээрим диэн элбэх, саҥа олох диэн ааттаах дии. Бэйэм олоххо көрүүбүн уларытарга ону кэтэһэбин. Бу күн Тугайыкка бастакыбын үөрэнэ кэллим. Ийэм буоллаҕына Еланкаҕа былырыын сылдьыбыта, астыммыта аҕай. Манна арыллыам диэн кэллим, сайдыам диэн мин бука эрэллээхпин. Дьону кытта билсээри, үөрэҕэр сылдьаары, билии ылаарыбын бу кэлбитим наһаа үчүгэй, элбэх баҕайы буолан бу мустан бары биир курдук сылдьарбыт миэхэ наһаа үчүгэй. Бастакы күммүт уже түмүктэнэн эрэр, ол гынан баран наһаа үчүгэй ситиһиилэр уже бааллар, наһаа үчүгэй үөрэххэ сырыттыбыт. Кырдьыктыы бу үөрэх миэхэ бу бизнеспар дохуоппун үрдэтээһиммэр наһаа туһалаата диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Бу ыһыкка бэйэм командабын илдьэ кэлбитим. Бэйэм мин командабыттан аҕыс киһи буолан бу ыһыкка кэлэн кыттыыны ыла сылдьабыт. Лекция бөҕөнү иһиттибит, билии-көрүү бөҕөнү ыллыбыт уонна үчүгэй баҕайытык аһаттылар, сынньанныбыт аҕай, онон махтанабыт. Наһаа сидик ааста хим биир үөрэх үөрэммитим дьиҥэ аны хим биир куруук наада үөрэҕэ биллэн иһэр былаадьы атынтан атын саҥаттан саҕа уонна уруккугун даҕаны холобура маннык уже атыннык киирэр хаста да хатылаатахха. Киһи олоҕугар итинник үөрэхтэр наһаа наадалаахтар. Үөрдүбүт, көттүбүт, үҥкүүлээтибит, оонньоотубут. Махтал. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Иккис күммүтүн атыыр сарсыардаттан тураммыт медитациялаан, йогалаан иҥин астыныылаах, дуоһуйуулаах буолан бэккэ ааста. Маннык сынньана сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Мин наһаа астынан, олох дуоһуйан, маннык наһаа элбэх киһини кытта билсэн, олох үөрүүм үрдэ суох. Наһаа үчүгэй айылҕаҕа, үчүгэй баайда кынньана сылдьабыт, элбэх баай информация ыллыбыт, бу информациябытын бэйэбит сознаниебытыгар киирэн маны өссө проработкалыахха наада, үөрэтиэххэ наада. Кэлин сынньанын, сылдьын, үөрэнин, киһи элбэххэ үөрэнэр, сайдар. Ким аччыланыан баҕарарый? Саҥаны истээри, саҥаны билээри кэлбитим. Уонна онтукабын ыллым дии санаатым. Тоҕо диэтэххинэ, мин кини эрэл үөрэҕэр үөрэммитим, кини үп-харчы үөрэҕэр үөрэммитим, кини медитацияларын туһанабын. Ол таһынан бүгүн кэлэн бу хаһыс да ыһырыыбын истэ олордорбун иһин бир саҥалыы истэ олоробун. Уонна били төһөнөн элбэхтэ истэҕин да оччонон өссө төбөҕөр киирэр уонна өссө дириҥник өйдүүгүн диэни ылынным. Бүгүн өссө дириҥник өйдөөтүм, ылынным уонна туһанным. Үчүгэй баайытык тэрийбиттэр күн тыгыйык уонна көмөлөһөөччүлэрэ. Ону барыта маннык саас-сааһынан баран иһэр, интэриэһинэй даҕаны. Дьэ уонна бу икки күн иһигэр бачча элбэх холобура маннык мероприятиелары тэрийэргэ диэн ынырык элбэх күүс-күдэх барар буоллаҕа дии. Аһа ол иһин махталбыт диэн улахан. Ньурбаттан сылдьабын, урбаанньыппын. Мин дьиҥинэн олох туох даҕаны мэнээк ону-маны итэҕэйбэт киһибин. Ол гынан баран кини босхо вебинарын көрөн бараммын олох боруоста хөрүдэн хөхпүтүм. Олох наһаа үчүгүйдик кэпсиир, быһаарар. Уонна главное ууһа халыһаҥарар. Онто киһиэхэ олох атыннык киирэр эбит. Наһаа үчүгэй ыһыах ааста, икки күннээх ыһыах, барыта позитив, элбэх паай билии ыллыбыт. Дэлби хоно сатаммыт сынньанныбыт аҕай. Күн тыгыйык ыһыаҕар эһиил кэлээриҥ. Күн тыгыйыгы бу кыһыны быһа истэн, мин кини эрэл ахсыһыгар киирэн үөрэнним. Эрэлгэ киирэн холкутуйан, бэйэбин иһиллэннэргэ иҥин үөрэнним. Улахан-улахан махталбын тиэрдэбин. Тас эйгэнэн үксүн сылдьар буоламмын, хайдаран туохха да успейдаабат курдук сананабын сэ. Бардыгар бириэмэм тиийбэт курдук. Кэргэммин кытта сыһыаным эмиэ наһаа үчүгэй суох этэ. Мин санаабар наар хайыыр курдук, утарар ыйын курдук. Онтон баар наһаа үчүгэй киһи эбит. Үөрэнэ иликпинэн булан тас эйгэнэ сылдьар эбиппит. Ол иһин оннук өйдөөбөт эбиппит. Онтон бу барытын дьэ билигин ырыттаан маннык билэн, ол иһин наһаа махтанабын. Ол эккирэтэ сылдьар бу регистрация кэлэн баран наһаа соһуйдум сөп. Арай была регистрациялдаары гыммытым мин бастакы очередь турар эбиппин да. Үлэлиибин, хайым, бу мин бэйэм диэмин билбэт этим. Ол тухары мин үс оҕолоохпун, оҕолорум бааллар, аһыыллар, сииллэр, бараллар, кэлэллэр, таҥналлар, симэнэллэр диэбит курдук. Бу мин кинилэри буоллааны илэ маннык олох чувствуйдаабат этим. Бэйэм чувствуйдаабат киһи ол аттыбар баар оҕолорбун да чувствуйдаабат буоллаҕым. Онтон буоллаҕына бу ис оҕобун бэйэбин таптаан, ис оҕобун кытары үлэлэһэн, хасын күнү уруһуттан кэлэн баран, ой, туох Ой, мин баар эбиппин дии, бу баарбын эбиттимин диэмин онно чувствуйдаабытым һэ. Эрэлгэ үөрэннин, олоҕу таптаан, бэйэҕитин хайдах бааргытынан таптаан, уонна субу буола турары олох ылыныахха наада эбит сөп. Мин буоллаҕына дьол ааһан хаалбыта аһый да аһый хаһан эрэ кэлиэхтээҕэ да кэлимиэхтээҕэ да күүттэ күүттэ олор да олор диэбит кыыһыр да кыһыр хастарда тымта баар күн эми күн үүннэ айыккабын бу күнү хайда билигин бу күн бүппэтэх ханнык диэн оннук турукка сылдьаҕын аха бу күн пожалуйста бүтүмэ күн өссө олох маннык көрө-көрөбүн бардын хайыам этэ ылынан иһиэм этэ диэн Наһаа күүскэ аҕыс сылы депрессия олорбут киһиммин. Аҕыс сылы быһа депрессия олорбут буоламмын дьонтон куотаа дьыллаабын. Маннык киһи туохха вообще кэлбэт этим. Вообще дьонтон куотаа дьыл биир дьиэттэн таххыбат, биир хостон таххыбат вообще хайдах маннык буолан сөбүй диэн бэйэм бэйэбэр кыһыйбытым тиһигэр. Хайдах маннык буолаалыбыный, хайдах маннык киһиаалыбыный диэн кыһыйбытым. Туох эрэ выход баар буолуохтаах диэн били күн тиийэн баран оказывается хабыс харыҥ маннык туохха олорбут эбиппин. Вообще хабыс харыҥ аампыт. Тыый, тус консультациятыгар сылдьыбытым. Онно би маннык буолар эбит дуу диэн соһуйбутум. Барытын мунньуллан мунньуллан наһаа элбэх мунньуллан дьибитим. Онно барытын хайдах сүгэ дьиэппин диэн бэйэм бэйэбиттэн соһуйбутум. Ол кыйа дьибле уот куда ол кыйа дьибле диэн. Онтойум диэн чэп-чэпчэки да. Наачи. Маннык дьоҥҥо урут сылдьыа этим. Билин хаачи хайдах. Бу кыһыны быһа бэлэмнэммит тэрээһиним. Наһаа үчүгүйдүк, өрө көтөҕүүлээхтик ааспытыгар бу республика араас муннуктарыттан, улуустарыттан 200 киһиттэн тахса киһи кэлбитигэр олох сөҕөн, махтайан, астынан тураммын бүүс бүтүннүү барыгытыгар махтанабын. Уонна эмиэ сайдыан, үүнүөн, тупсуон баҕалаах, олоҕор уларытыыны киллэриэн баҕарар астыммакка олоҕунан сылдьар киһини мин тэрээһиннэрбэр ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри.